Kia hoki noa ake ki tā tātou kaupapa matua o tēnei rā. Hei tā te Rōpū Whakamaru Tamariki o Jigsaw, kei te mihi ki te pūrongo mā me tōna kaha ki te whakarite rautaki e toko ake ai te ora ki ngā tamariki whakaraerae. Engari hei tā te rōpū Māori nei a Te Kāhui Mana Ririki, kāore tēnei pūrongo i te whai whakaaro ki ngā tamariki Māori. Kei te titiro whakamuri ake a Irena Smith ki ngā take i tae mai ai tātou ki tēnei wā whakamomori. Ngā pārurenga o te ringa tūkino. Engari i te mutunga ko te tamaiti kē te utu mō nā pōraru o te whaea me ōna hoa tāne. I hoki whakamuri a Te Karere ki wā mātou pūrongo mai te tau 2006 tae mai ki tēnei wā. He mea whakapuaki te kino o tēnei ngārara i waenga i te iwi Māori. Māori children are still being killed at the hands of their parents and caregivers. I ai ki te Tari Āwhina i te Tamaiti, te Rangatahi me ngā Whānau, haurua o ngā tāngata kua kitea e rātou i tūkinotia i waenga i tērā tau me tēnei tau, he Māori. This is a huge social problem, I'd argue that it's our most significant social issue that we need to deal with. Mai te wā i hamahamahia ai ngā māhana kāhui nei, a Chris rāua ko Crew kia mate tonu atu. Ko te matenga o ngā māhanga kāhui a Chris rāua ko Crew i te tau 2006 i whakamataara ake i te mahi tūkino tamariki i Aotearoa. Heoi, tae mai ki tēnei wā, kāore anō tētahi kia mauheretia mō taua matenga. As a result of the bleeding and in response to the bleeding. He rerekē te kōrero mō te whānau nāna rā a Nia Glassie i tūkino. 17 tau ki rō whare herehere te whiu taumaha rawa. 16 tau te whiu ki te kaipāwhara me te kaiwhakamate i a Sahara Baker Koro, e ono tau te pakeke. When we see a child being abused or neglected, we must take action and act, and we need to learn to narc. Ehara te pūrongo mā i te ripoata tuatahi mō tēnei take. Ko te pātai nui pea, mēnā rānei ka whakatinanatia te kōrero. Irina Smith, Te Karere. Kei Te Whanganui-ā-Tara tētahi o ngā māngai mō ngā kaupapa whakapakari whānau a Hera Clarke. Tēnā koe Hera. Tēnā koe Shane. Kei te whakaae koe ki te kāhui mana ririki kāore te pūrongo mā nei te whai whakaaro ki ngā tamariki Māori? Āe, e, e tika ana ngā kōrero i kōrerohia i a Anton. Ā, me te mea hoki e, i pērā ai te kōrero o te Minita nōki, hoi nō ki tōna whakaaro, ā, hara tēnei mea te tūkinotanga, ā, e pā ana ki ngā Māori anake. I kite mātou i a ia e kōrero pēnā ana. Nō reira, e tautoko ana koe i tēnei pūrongo me ngā hua kei roto? E hoa, ko te kōrero o, o Jigsaw, nē, i roto i te hui, kātahi ka puta mai ngā hakaaro o ngā rōpū katoa e, e hakapā ana i raro i te maru o, o Jigsaw, e kōrerohia ana rātou, āe, e tautokotia ana a, a, te, te, ētahi o ngā kaupapa i roto i taua pepa mā. E pēnei ana tō rātou kōrero nōki, e mea atu ana, E te Minita, kia mōhio koe he pepa mā tēnei. Kia mātau te hunga Māori, e hiahia ana mātou kia tino mārama atu wērā kaupapa e kōrerohia nei. Ko te kōrero nui pea, he pepa noa iho tēnei, nē? Ko te pātai ā muri ake, whai muri mai rānei, āhea tātou kite ai i ngā hua o tēnei pūrongo? Ā, ki taku titiro i taua pepa, e kōrerohia ana mō ngā tau e rima kei te haere mai. Ā, e, i, i haka, i hoatu ia tētahi o ngā pepa, ko te ingoa ko Action Plan, nē? I kōrero tahi te Minita ki wētahi o ngā hunga e mahi ana i roto i ngā hāpori, ko tōna kōrero ko tērā kē te painga mō tātou te iwi. Engari e Shane, e rua ngā kaupapa i tino rata mātou ngā rōpū Māori i te hui, e pā ana ki tēnei kōrero tētahi utu mō ngā karani. Mō ngā karani e tiaki ana ō rātou mokopuna. Nā, ka kōrerotia te, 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 te huihuinga, e, e, roa anō iho tō mātou tiaki ō mātou mokopuna. Ka He pai. aha te take? Aroha mai He aha Hera, te engari take? kua pau te wā ki a tāua. Kei te mihi atu Āe. mātou ki a koe, ā, mō ēnā whakamārama kua puta i a koe, arā, mō ngā tīpuna o ēnei mokopuna, tamariki, nē? Hoi anō, e mihi atu ana mātou ki a koe. Kia ora, kia ora rawa atu.